Hola chicos, nuevamente, ¿cómo están? El día de hoy, en esta sesión, vamos a continuar con la edición. Como recordarán, en la sesión anterior hemos visto todo lo que son cortes, solamente para que tengan una idea de cómo es que se avanza en el tema de los cortes. Miren todo lo que yo he cortado. Ojo, he cortado, he hecho acercamientos, he quitado algunas partecitas. Todo ese trabajo ustedes deberían haberlo hecho, eh, digamos, a la par con la anterior sesión. ¿Ok? Y he cortado todas las partecitas que no necesitaba, las he ido sacando, ¿no? Ahí están. Ahí pueden ver más cortes hasta el final. ¿De acuerdo? Lo que vamos a hacer ahora, en esta sesión específica, es ir agregando algunos efectos de sonido. Los efectos de sonido son importantes para poder resaltar momentos durante la grabación, durante la producción, y además para poder hacer más divertido seguramente en algunas partes el video. Yo ya he descargado algunos efectos de sonido. Yo les podría recomendar de que si ustedes están buscando efectos, lo más sencillo es, lo más sencillo es ir a YouTube y buscar esos efectos. Ya hemos visto en la clase sobre descarga de música y efectos. Ahí hemos podido ver cómo se hace, ¿no? Igual solamente los voy a recordar acá. Por ejemplo, si yo quisiera efectos de sonido pasitos, que es lo que he buscado ahí, aquí está, me salen varias opciones obviamente. Puedo bajar incluso los de dibujos animados. Puedo bajar un efecto o puedo bajar una cantidad de efectos mucho mayor, ¿no? Por ejemplo, aquí donde dice, solamente para que lo vean, sonido de caricaturas de tus dibujos. Ya. Ahí hay varios, no pueden descargarlo de uno solo. O si no, pueden buscar uno que tenga un efecto específico como este. Ya está. ¿Cómo lo descargábamos? ¿Se acuerdan? Copiamos el enlace de YouTube y usamos una herramienta. En este caso estoy usando otra. La vez pasada usamos otra herramienta, pero en realidad es indistinto. Ustedes pueden usar la que deseen. Ya. Pueden usar la misma de la otra vez también si lo desean, ¿no? Descarga video MP3 y ahí tenemos la descarga. ¿De acuerdo? Entonces, eso ustedes ya lo saben, ya lo hemos visto en el video anterior. Yo he descargado varios efectos y ya los he importado aquí. La manera de importar también ya la conocen, importar archivos multimedia y buscan sus archivos donde lo hayan guardado. Ok, ya. Ustedes lo pueden hacer esto antes de comenzar esta parte de la edición o durante también, ¿ah? Porque va a haber momentos en que quizás no tengan el efecto indicado y van a tener que buscarlo en ese momento. ¿Ya? Vamos a comenzar a ver el video y yo voy a hacer algunos agregados a estos efectos para que ustedes también lo puedan hacer de la misma manera. Acuérdense, esta es la segunda parte de la edición. La primera debieron haber terminado primero los cortes. Ojo, no quiero ver videos que tengan dos, tres cortes. No, el video de entrevista debería estar durando más o menos 1 minuto, 2 minutos, quizás un poco más. No hay problema, no hay límite de tiempo. ¿Ok? Pero en 1 minuto, 2 minutos no me van a hacer tres cortes. Tienen que haber varios cortes porque no creo que la conversación sea tan exacta como para que no haya lugar a cortar nada. ¿Ok? Inclusive si la conversación es fluida, pero hay pequeños espacios vacíos, también tienen que cortarlos. Entonces, eso les va a tomar tiempo. Terminen eso bien antes de pasar a esta etapa. Entonces, vamos a ver el video desde el inicio Super, super. y vamos a ver Hola chicos, están viendo dónde agregamos el Camila primer efecto TV. de sonido. Y hoy día les traigo algo súper, súper, súper chévere, que es que le voy a hacer una entrevista a mi padre. Hola, ¿cómo están? Mi nombre es Juan Alberto, soy papá de Camila. Ya, vamos a agregar un primer efecto. Cuando dice a mi padre, voy a poner un efecto un efecto que se le llama efecto de cielo. Es este de aquí, escuchen. Este es. Ya, el efecto es larguito, así que no necesitamos todo. ¿Se acuerdan cómo cortábamos solamente un fragmento del sonido para no tener que jalarlo todo? Porque mira, si yo jalo todo directamente de acá, es muy largo. ¿Ok? Entonces, mejor solamente capturo el momento con estas llavecitas desde que comienza. Ahí comienza. Puedo avanzar un poquito más y ahí lo cierro. Suficiente. Y lo jalo aquí. Un poquito menos me parece. Ya está. De por sí es largo, ¿eh? Pero vamos a ver cómo sale. Que es que le voy a hacer una entrevista a mi padre. Ahí está. Ahí vamos a comenzarlo.
Acuérdense, por ejemplo, el sonido aquí es demasiado largo, entonces vamos a jalarlo a un extremo donde aparece esta barrita doble con flecha doble, solamente para recortarlo hasta donde inicia realmente el sonido. Que tampoco es exacto, porque este sonido empieza un poco raro. Vamos a ver. Hola, ¿cómo están? Mi nombre es Juan Alberto. Ahí es cuando comienza el ahí es donde yo quiero comenzar realmente. Así que ahora sí ya lo achiqué. Ahora sí va a comenzar ahí. Hola, ¿cómo están? Mi nombre es Juan Alberto. Sí. Ya. Hasta donde dice el nombre, hasta ahí nomás quiero el sonido. Entonces, ¿qué hago con todo el resto? Una de dos. O, vamos a ver si me permite acá un ratito. Ya, pongo el mouse a un lado y van a ver cómo sale esta flecha doble. Uno es jalarlo, arrastrar haciendo clic hasta aquí. Porque aquí es donde yo quiero que termine el sonido. ¿Qué más tenemos que hacer con este sonido que excede al tiempo que yo le quiero dar? Ponerle un incremento de volumen al inicio y que vaya cayéndose el volumen al final. Porque si no comienza de manera muy rápida. Miren, escuchen. A mi padre. Hola, ¿cómo están? Mi nombre es Juan Alberto, soy papá de Camila. Y ¿vieron? Padre. Hola, ¿cómo están? Mi nombre es Juan Alberto, soy papá de Camila. Ven, comienza muy rápido y acaba muy seco también. Entonces, ¿cómo hacemos? Doble clic al audio, a este audio, doble clic. Ponemos un poquito de fade in, que significa que al inicio comience de sin volumen y vaya aumentando progresivamente. Abajo podemos ver cómo se va moviendo justamente una sombrita que significa el tiempo. El fade out es para que al final vaya reduciendo su volumen. Ahí vemos cómo va a ir cayendo y cómo va a ir subiendo. El fade in también creo que un poquito más. Ya está. Bueno, y vamos probando, ¿no? Porque no todo va a salir perfecto a la primera. Ahí está mi padre. Hola, ¿cómo están? Mi nombre es Juan Alberto, soy papá de Camila. Ya, ahora, otro detalle es que como ven, el efecto sonido opaca mi voz. ¿Ok? Entonces vamos a bajarle un poquito el volumen al efecto sonido. Ustedes ven, este sonido tiene una línea. Si pasan su mano por ahí, su mouse por ahí, va a aparecer una manito. La cliquean y la arrastran. Un poquito nada más porque es bien sensible esto. Vamos a ver. Ahí quizás ahí. A mi padre. Hola, ¿cómo están? Mi nombre es Juan Alberto, soy papá de Camila. Ahí está, yo creo que inclusive lo podemos bajar un poquito más. Si se les hace muy dificultoso bajarlo con la manito, con esta manito, le das doble clic y también lo puedes hacer con esto. Van a ver cómo muevo esto y automáticamente esto también se comienza a mover. Ya, creo que ahí estamos bien. Ahí está mi padre. Hola, ¿cómo están? Mi nombre es Juan Alberto, soy papá de Camila. Y ya, aquí hay otro efecto, miren, otro elemento que yo quiero resaltar. Y hoy día Camila, la movida de sus ojos, que es un poco gracioso. Acá tengo un efecto, vamos a ver cómo es. Ese es suficiente. Ya no más, ya se repite tantas veces, pero no necesito solamente este fragmento. Lo jalamos aquí y vamos a ver si corresponde. O es el de acá. Aquí es. Ahora, verán ustedes que en el audio igual sobra tiempo. Entonces tenemos que cortarlo, ¿no? Ahí, porque ahí comienza realmente el efecto. ¿Qué pasa si me falta? Como aquí, por ejemplo. Vamos a ver si calza, pero de repente sale medio. Vamos a verlo. Y hoy día, Camila, sí, yo creo que está bien suficiente con eso. Pero ¿qué pasaría si me faltara más y el sonido ya no es más largo? Le doy copiar, pongo esta línea más adelante para que no se choque con este sonido y le doy pegar. Clic derecho, pegar. Ahí está. Y lo puedo juntar luego. Vamos a verlo solamente para que vean cómo queda nada más. ¿Eh? Porque en realidad no es necesario usarlo así. Ahí está. Así es, ¿no? Camila. Y hoy día, Camila. ¿Ven? Ok, pero como les decía, no es necesario. Por ejemplo, en este caso no estoy borrando, estoy colocando control Z. La función control Z del teclado es para retroceder. Igual que en el Word, igual que en el PPT. También me sirve acá para retroceder. Así va a quedar. Y hoy día Camila va a hacerme algunas preguntas que ella desea conocer más sobre mí. A ver, ¿a los cuántos años fue tu primer beso? Uy. Ya. Ahí, en el momento de duda, voy a utilizar el efecto de
reloj, que es este de aquí. Ya está suficiente. Igualmente lo jalo al momento. Abajo, acuérdense, es en la capa de audio. Ustedes ya conocen esa capa ya. Vamos a ver qué tal sale. Uy, ¿A los cuántos años fue tu primer beso? uy, fue a los 15 me parece, si mal no recuerdo, a los 15 años. Ok, entonces lo que ustedes tienen que hacer es volver a ver todo el video y buscar esos pequeños detalles en donde ustedes le pueden agregar efectos de sonido. Aquí hemos visto tres, pero en realidad yo tengo por hacer bastante trabajo todavía y agregar todos esos efectos. ¿Ok? Háganlo con tiempo, háganlo con paciencia. Quiero ver un video mucho más elaborado, con mucho más tiempo de trabajo de lo que hicieron en el primer video, que fue cortito. ¿Ok? Los elementos para agregar, en este caso, el efecto sonido, ya lo están viendo cómo lo podemos hacer. Hágalo en diferentes momentos del video, en todos los momentos que encuentre. ¿De acuerdo? En el siguiente video yo obviamente voy a terminar de hacer todos los efectos en este video para mostrárselos cómo queda al final. Y en el siguiente video vamos a agregar ahora efectos de video para complementar las narraciones de la grabación que hemos hecho. Así que nos vemos en la siguiente sesión.